Nunatta Amerikamiut erfalasuanik qallerneqarsimaneranik assilialiaq arfininngormat saqqummiunneqareersorlu nunatsinniit aalassassutigineqangaatsiarpoq. Ernumaamertorujussuuvunga takoqqaarakku taanna ikkunneqarsimasoq. TV-kkut nutaarsiassaatigut Amerikap præsidentiata ippassaq oqaatigisimasaanut sammingaatsiartussat aallartippagut, isiginnaarluarisi. USA-p naalagaaffittut isumannaatsuunissaa pillugu Kalaallit Nunaat pisariaqartikkai Donald Trumpip ippassaq oqaatigeqqippaa. I don't believe that strike happened. Trump Kalaallit Nunaat pillugu iliuuseqarnissaminik naatsorsuutiginninnersoq tusagassiortumit aperineqarpoq. Kalaallit Nunaat eqqartornianngilara, Venezuela, Rusland Ukrainelu eqqartorniarpakka, Trump akivoq. Kalaallit Nunaat qaammatit marluk qaangiuppata isumakuluutigissavarput, ullut 20 qaangiuppata oqaluuseriniartigu, præsidentip timmisartorsuani Air Force One-imiitilluni Trump ippassaq oqarpoq. We need Greenland from a national security situation. It's so strategic. Right now, Greenland is covered with Russian and Chinese ships all over the place. Naalagaaffittut isumannaatsuunissarput pillugu Kalaallit Nunaat pisariaqartipparput. Pilersaarusiornermut tunngassuteqarpoq. Kalaallit Nunaanni sumiiffinni tamani russit Kinamiullu umiarsuaanik umiarsuaqarpoq. Naalagaaffittut isumannaatsuunissaq pillugu Kalaallit Nunaat pisariaqartipparput, Danmarkillu kivissinnaanngilaa. And Denmark is not gonna be able to do it, I can tell you. Kinami naalagaaffiup oqaaseqartartua Kalaallit Nunaat pillugu ullumi ima aperineqarpoq. USA-p præsidentiata Trumpip sapaatiummat apersorneqarnermini oqaatigaa Venezuela nunani iliuuseqarfigineqartuni kingullerpaalerunanngitsoq, oqaatigalugulu Kalaallit Nunaat pisariaqartinneqartorujussuusoq. Tamatumunnga Kina qanoq oqaaseqarusuppa? 中方一贯主张按照联合国宪章的 Kinap nunat akornanni attaveqaqatigiinnerit naalagaaffiit peqatigiit isumaqatigiissutaanni anguniakkat periusissallu malillugit isumagineqarnissaat sulissutigiuarsimavaa. Tusagassiortunillu katersortitsinermi Kinap oqaaseqartartua Trumpip Kinamut pasilliutai pillugit aamma aperineqarpoq. Præsident Trumpip oqaatigaa USA-p Kalaallit Nunaat pisariaqartikkaa ilaatigut tunngavilersuutigalugu Kalaallit Nunaanni Kinamiut umiarsuaannik ulikkaartoq. Illit tamatumunnga qanoq akissuteqarusuppit? 我们敦促美方停止把所谓中国威胁 USA-p Kinamit ulorianartorsiortinneqarnerarluni nammineq soqutigisaminik siuarsaaniaqittaarnini unitsissagaa kaammattuutigaarput. Tiguaaniarnernut sinnattuaqinerit naammaleqaat, Naalakkersuisut siulittaasuata Jens Frederik Nielsenip USA-p præsidentiata qanittukkut Kalaallit Nunaata USA-mit pisariaqartinneqarneranik oqaaserisai isornartorsioqqippai. Oqalunnerit taamaattut naammaleqaat. USA-p præsidentia Donald Trump USA-p Kalaallit Nunaanik pisariaqartitsinera pillugu oqaaseqareersorlu Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen taama oqarpoq. Inoqatinut attaveqaatini allatamini Jens Frederik Nielsen oqaaseqarpoq. Tassani kinguaariippassuarni USA qanigisatut aalajaatutullu ikinngutigisimagivut eqqaasitsissutigaa. Tamanna peqqutigerpiarlugu USA-p nipi atortaqattaagaa akuerineqarsinnaanngilluinnarpoq. USA-p præsidentiata maanna oqaaseqaqqinnermini Venezuelap sakkulersorfigineqarnerani taputartuulluta eqqaallatsiarpaatigut ima oqarluni: Kalaallit Nunaat atorfissaqartipparput. Tamanna kusananngilluinnarpoq ataqqinninnginnerujussuullunilu, Jens Frederik Nielsen oqarpoq. Naalakkersuisut iliuusissatut pilersaarummik inuiaqatigiinnut saqqummiussinissaat Inatsisartuni nunanut allanut sillimaniarnissamullu ataatsimiititaliami siulittaasup Pipaluk Lyngep kaammattuutigaa. Kaammattuivunga Naalakkersuisunut, Naalakkersuisut siulittaasuanut, innuttaasut ilisimasariaqaraat susoqassagaluarpat, suna piareersimaffigineqassanersoq, qanorlu innuttaasut qisuariassanersut. Taanna isumaqarpunga pingaaruteqartoq Naalakkersuisuni oqaatigineqassasoq. Aammalu una eqqarsaatigalugu nunani avannarlerni, ukiorpaalunngulerput Ullut pingasut nerisassaqarnissaq piareersimaqquneqartoq assersuutigiinnarlugu. Uusoqannginnatta, innaallagiaarukkaluarpat, tikittoqariasaaraluarpat. Ila nalunartorpassuit taakkua ajoraluartumik sillimaffigisariaqalersimasorisakka taakkua innuttaasut aamma ilisimasariaqaleramikku. Tassunga eqqarsaamut killinnerni suut tunngavigivigit? Tassami Trumpi aammaarluni pilersaarutigaluta pisariaqartillutalu oqaatigivaa. Taanna maluginiagassaavoq, asuliinnaartoqanngilaq, taamaattumik innuttaasut malussaarisseqqapput, ernumapput, aamma tupinnanngitsumik. Taamaattumik aamma innuttaasut peqataatinneqarnissaa pingaaruteqalerpoq. Arlaleriarluni Naalakkersuisut siulittaasuat ernumaqqusinikuunngilaq. Taanna naammakkunnaartoq una? Tassani taama naliliisariaqarpugut. Aamma malunnarpoq innuttaasut taamatut Facebookimi allanneq naammagiunnaaleraat, innuttaasut peqataatinneqartariaqalerput, aamma ilisimatinneqartariaqalerput, suna naatsorsuutigisinnaanerippput, ajornerpaaq imaluunniit pitsaanerpaamik pisoqassappat. Innuttaasut ilisimasariaqarpaat suna sillimaffigissanerlugu. Nunatsinni sakkutooqaleriasaassagaluarpat innuttaasut oqartussallu qanoq upalungaarsimanissaat pillugu pilersaarut Folketingimi ilaasortap Aaja Chemnitzip ujartorpaa. Naalakkersuisut upalungaarsimanermut pilersaarut nalunaarutigissaneraat qaqugulu pisinnaanersoq Naalakkersuisut siulittaasuat ualimut aperineqarpoq. Tassa siullertut oqaatigissavara pissusissamisoorsorinngilaq sakkutuunik maanga pisoqarnissaanut maannakkut oqalunneq, naliliinerput tassaniinngilluinnarmat. Soorunami upalungaarsimanissamik iliuuseqarnissaq taakkulu piareersimaffiginissaat tassunga killittoqassagaluarpat taakkua qulaajaanerit allallu Naalakkersuisuninngaanniit ingerlappagut. Aamma ataavartumik ingerlattuartuuvagut. Soorunami pissutsit ukua taavalu pisut kingullertigullu oqariartuutigineqartut Naalakkersuisuninngaanniit isigut tamakkununnga tunngasunik ammarnerutilaarpaat, taanna oqaatigissavara. Kisianni oqaqqissuunga uaniinngilagut unnuami nunarput tiguagaanissaanik pisoqassasoq. Naalakkersuisuni oqaloqatiginneq aqqutigalugu pitsaasumillu suleqatigiinneq, suleqatigut tamaviisa peqatigalugit, pissutsit nalinginnaasunngoqqinnissaanut aqqutit eqqortut atorlugit ataqqeqatigiinnerlu angoqqinnissaanut suliarissuugut. USA-p sillimaniarnera pillugu Donald Trump Kalaallit Nunaannik aqutsilerusuppoq. 1940-kkunnili USA-p sillimaniarnikkut nunarput pisariaqartippaa. Taama oqarpoq ilisimatusartoq Hans Peder Kirkegaard. USA-p Venezuelap præsidentiata sapaatip akunnerata siuliata naanerani tigusaraa. Tamanna nunat tamalaat akornanni inatsinnik unioqqutitsinerusoq ilisimasallit arlallit tusagassiutini arlalinni oqaatigereerpaat. Taamatulli nunatsinni pisoqarsinnaanera ernummatigerujussuartariaqanngikkipput, Hans Peder Kirkegaard oqarpoq. Nunarpummi Venezuelalu assigiinngilluinnarput. Assersuunneqarpiarsinnaanngillat. Una aallarniutigalugu Amerikkarmiut una sillimaniarneq politikkimut periusissiaat saqqummertut siorna eqqarsaatigigaanni tassani Kina akeraanerpaajuvoq. Taava Kina Venezuelami aningaasaliinikuuvaat annertuumillu Amerikka Kujallermi peqataalluni. Hans Peder Kirkegaard sillimaniarnermut politikki pillugu Ilisimatusarfimmi ilisimatusartuuvoq. Nunamik tiguaaniarneq Kalaallit Nunaanni pisinnaanersoq tassunga apeqqutigaara. Piviusorsiornerunngilaq. Aamma soorlu sakkutuujugaanni sakkutuutut eqqarsartartuulluni pisariaqannginnami. Ila nunarput tiguarissagunikku ila Jens Frederik tigusarigaluarunikku nunarput tiguarnavianngilaat. Donald Trumpip USA-mi sillimaniarneq pillugu Kalaallit Nunaannik aqutsinissaq pisariaqartoq oqaatigisaqattaareerpaa. Tamannali aatsaat pilinngitsoq Hans Peder Kirkegaard oqarpoq. Aamma ila qangali USA nunarput, ila 40-kkunnili nunarput pisariaqartissimavaa USA-p sillimaniarnera eqqarsaatigalugu. And that's Venezuela, it's very sick. Uani aamma avissaartissuagut sillimaniarneq illersorniarnerlu. Tassani illersorniarneq ilaa sakkutuulersorluni illersorniarpugut. Taava uani sillimaniarneq isigalugu ajortoqariasaatigaluarpat pinaveersaartinniarlugu piareersarluni. Sillimaniarnermut politikki pillugu ilisimatusartup nassuiaatigaa USA-p Kalaallit Nunaannik tiguaarniarneranut peqqutaasut ilagigaat siunissami Kinap USA-miit sakkoqarnerulernissaanut sillimaniarnerusoq. Ullumikkut nunarsuarmi aqqartartunik angallateqarnerpaat tassaapput USA. Ukiulli qulit 20-lluunniit qaangiuppata Kina USA-miit aqqartartuuteqarnerussasoq Hans Peder Kirkegaard oqarpoq. 2035, 2040 missaani Kina ubådeqarnerulissaaq. Taakkualu ubådit aamma Issittumi imarsuarniitikkusuppaat, Atlanticup avannaaniitikkusuppaat, massakkut tamaaniinngillat, kisianni ukiut qulit, ukiut 15, ukiut 20 iluanni takusalissuugut. Donald Trumpip oqaatiginikuuaa Danmarkip Kalaallit Nunaat illersorniarlugu iliuuseqarpallaannginnerarlugu. Danmark aningaasat 100 milliardit koruunit Kalaallit Nunaanni illersornissamut atortariaqakkatik atornianngippatigit USA nunamik tiguaasariaqassasoq. Takorluugaat ukiut 20, 25 siumuugami. Taanna ajornerpaaffissaa tassa kineserpassuit maanngarpata. Taava uagut Qallunaat Nunaanniittut, maaniittut Europamiittut, massakkut pissutsit isigivagut. Ilaa massakkut kineserit maaniinngillat. Taava massakkut milliarderpassuit atortariaqanngilagut. Kisianni USA oqarpoq massakkut atortariaqarpasi. Eqqaamasariaqakkanullu aamma ilaavoq USA nunatsinni sakkutooqarfeqareernera. Taanna forsvarsaftale 1959-iminngaanneersoq tassani Amerikamiut pisinnaatitaaffii killeqanngingajapput. Ilaa ilerigatsigu kammaginikuullutigullu akuerinikuuagut maaniikkussi ajunngilaq. Isumaqatigiissut allanngortinneqassappat USA iligisatut eqqarsaatigiunnaarnissaa piareersimaffigineqartariaqarpoq. Taanna utertinniarutsigu maaniikkunnersi ajorput massakkut. Ilaa eqqarsartalertariaqarpugut Amerika ileriunnaaripput. Kalaallit Nunaata Amerikamiut erfalasuanik qallerneqarsimaneranik assilialiaq attaveqaqatigiittarfimmi X-imi Katie Millerimit arfininngormat saqqummiunneqareersorlu nunatsinniit qisuariarfigineqangaatsiarpoq. Tamanna ernumanartoq Nuummi pulaakkatsinnit oqaatigineqarpoq. Assit takuakka taanna tupattorujussuuvunga. Trumpip nunatsinnut iliuusai pillugit Orla Joelsen siorna marsimi akerliussutsimik takutitsinermik aaqqissuussinikuuvoq. Katie Millerillu arfininngormat assimik siammarterinera ernumanartoqartippaa. Eqqarsaatikka pinngortissaapput, susoqarnialeqaaq. Pissutigalugu taamatut eqqarsarneq peqqutaavoq, nalunnginnakku una arnaq ikkussisoq Trumpimut siunnersortaanerup nuliarigaa. Taamaammat ernumammertorujussuuvunga takoqqaarakku taanna ikkunneqarsimasoq Kalaallit Nunaat Amerikami erfalasuanik poorsimaneqartoq. Katie ikkutaa. Katie Millerip uia Stephen Miller præsidentip illorsuani Det Hvide Husimi pisortaanermut tullersortaallunilu Trumpimut siunnersortaavoq. Una ikkussisoq Venezuelami præsidentip pilersitserinerup kingorna, taassuma arnap taanna ikkuppaa oqaasertalerlugulu soon. Tassa imaappoq qanittumi. Taava eqqarsarpunga, okay. Trumpip taamatut nunatsinnut tigusarinninniarnera eqqarsaatigalugu aammalu uiata atorfeqarnera eqqarsaatigalugu ima ernumasariaqarpugut. Imaluunniit ernumasariaqarpunga, ernumavunga aamma. Annernartorujussuuvoq taamatut takullugu nunarput Amerikamiut erfalasuanik poorsimaneqartoq. Asserlu taanna takugamiuk X-ikkut ilaatigut ima akissuteqarpoq. Greenlandic citizen here, shame on you. I hope you are left with a bitter taste in your mouth. Oqariartuunni ima naalisarlugu nassuiaateqarfigaa. Tassa uani isumaqartippara tassa kanngusunniarit, ilaa, kanngusunniarit taamatut erfalasorput. Imaluunniit Amerikkarmiut erfalasuat taamatut nunatsinnut poorsimatillugit ikkussinnaagakku kanngusunniarit. Paasineqarniassagatta uagut nunatsinni taamatut pineqarnerput akuersaarnagu. Asseq nunatta erfalasuanik ilisarnaatilik siammarterneqangaatsiarpoq. Taamaattumillu Orla Joelsen nunarsuarmioqatitsinnik tusaaneqartutut misigivoq. Isumaqarpunga tusaaneqartutut misigisimallunga. Pissutigalugu tassa millioningajannik taanna allataaq takuneqarsimavoq aammalu 5000-ingajannik delerneqarsimalluni aammalu 53.000 sinnerlugit synskort-ormerneqarsimalluni. Taassumalu arnap ikkutaa 30.000 synskort-ormerneqarsimavoq. Taamaammat oqartariaqarpunga ikkutaaq tusaaneqarsimavoq. Toqqissisimanartinngilara uanga massakkut pisut. Nunarput iluatigiummersimallugu naggasiivoq. Soorunami iluatigiuaannarpara, qaqugorsuarmut toqunissaat tikillugu aamma iluatigiuassavara. Pisut USA-mut nunatsinnullu tunngasut knr.gl-imi live bloggimi nunarput qitiusumi nutaarsiassat ingerlaavartut malinnaavigisinnaavatit. KNR TV-a qimanngikkallaannaruk tassuugumi nalunaaqutaq arfineq-pingasunut qiteqquppat nunarsuarmi pisut qulequtaralugu toqqaannartumik KNR Radio aallakaatitseqatigalugu oqallitsitsisoqassaaq. Isiginnaarluarisi, uagut maanngaanniit qujavugut, unnussiorluarisi.